Aduh, dengan santainya dia. Waduh, hujan-hujan. Cari tempat berteduh nih. Lari. Sebenarnya agak ngeri sih karena sendalnya nih, saya pakai sendalnya agak licin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekarang pukul 14.34. Ini di Bogor, Jalan Sudirman kalau nggak salah. Nah, di depan situ air mancur. Kalau ini Alfamart Sudirman Raya. Nanti kita mau ke sini nih. Kalau nggak salah sih nama daerahnya Gang Lebak Pilar kalau nggak salah ya. Nanti bisa dikoreksi. Bismillahirrahmanirrahim, kita mulai aja. Ini suasananya lagi mendung. Semoga nanti sampai pembuatan video ini selesai belum hujan ya. Kalau hujan nanti nggak bisa lanjut. Suka nih kalau jalannya kayak gini. Coba kita turun dulu. Udah mulai keluar suara petirnya. Wah, udah mendung gelap banget. Si Pak. Mesti ngeleruskeun nya mau bayanya. Si
tuh udah mendung banget di situ. Sih Pak. Oh, lihat tuh, mendung. Wah. Aku langsung aja. Si Pak. Situ buntu ya? Buntu ya. Kalau buntu juga ya.
Coba ke sana. Wow. Oh, kalau lurus terus itu udah jalan gede. Itu keren sih pemandangannya. Ada rumah kosong tuh. Oh, keren banget yakin. Oke, nanti coba kesana lagi tuh. Karena yang di situ tuh buntu ternyata. Wah, anginnya udah mulai kenceng. Bu, maaf, di situ buntu nggak Bu? Ada jalan ya? Ada ke bawah. Oh baik, makasih Bu ya. Iya. Ke kanan. Oke, makasih Bu. Oh, kesembur lagi ya. Makasih Bu ya. Wow. Ih, ada kucing. Eong, Nis. Oh, kalau nggak tahu kayak injek nih tadi. Aduh, dengan santainya dia, si empus. Wah, coba ke situ dulu. Seru kayaknya. Oh, udah buntu. Coba sini. Tuh ada jeding. Wah, seru, keren sih airnya. Deras banget. Cuman masih ada sampah ya. Wow.
Lihat tuh, di situ ada anak-anak main. Aduh, udah gerimis. Kita balik lagi ya, udah gerimis soalnya. Kameranya nggak anti air, takut kena air soalnya. Oke lah, kita lurus ke situ, nanti ke sana. Salah salah jalan. Situ deng. Aduh, udah gerimis, udah gerimis. Oke, kesini. Kita tutup pakai tangan. Oh. Sini lagi. Di mana? Darul. Buat apa, Bang? YouTube. Iya. Waduh, hujan. Cari tempat berteduh nih. Lari. Di sini dulu. Kita matiin dulu ya.
Kasih Bu. Ayo Ari. Tet. Alhamdulillah tadi waktu hujan deras ada yang itu nawarin buat entuh. Wah, coba kesini ya. Ini kemana ini? Aduh. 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 Coba ke situ ya. Sebenarnya agak ngeri sih karena sendalnya nih, saya pakai sendalnya agak licin. Tapi kayaknya udah pernah kesini dah. Udah pernah belum? Belum dah kayaknya.
iya, dulu tuh pernah kesini. Tapi yang ke samping itu udah, coba kita yang ke lurus aja. Apakah di situ buntu? Oh iya. Jadi itu tadi tembusannya kita ke Kampung Rambutan. Nah, di bawah situ tuh ini Kampung Rambutan. Ini Kampung Rambutan, dulu udah pernah buat video di sini. Nanti bisa cek ya videonya. Untuk video kali ini cukup sampai di sini dulu. Terima kasih udah ikuti sampai selesai. Sampai jumpa di video berikutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih semuanya. Tuh.